Towarzystwo Kulturalno-Artystyczne Tasze Miłoszewskiej istnieje od 1945 roku, czyli już trochę roków mają. Działa obecnie w kilku sekcjach, pielęgnuje macedońskie pieśni i tańce, szczególnie z historycznego regionu Prespa, położonego w okolicy jeziora o tej samej nazwie. Podczas występów zespół zaprezentuje się w ręcznie haftowanych i zdobionych strojach ludowych. Podobno wszystko sobie robią sam we własnym zakresie, czyli sami. Dzisiaj przyjechała do nas ta grupa młodzieżowo-dziecięca i pokażą nam kilka tańców. Będzie to taniec jako pierwszy Istoczna. Taniec charakteryzuje się tym, że bardzo szybko przebierają nogami. Także jak popatrzycie, możecie też na siedząco próbować, nie? Te ruchy. Nie wiem, czy będziecie mieć taki szybki jak oni, ale od czegoś trzeba zacząć, bo nie wiem, a tymczasem na pożegnanie dzisiaj, zakończenie Tygodnia Kultury Beskidzkiej w sobotę jest potańcówka, tak żebyście potem te kroki mieli opanowane już. Następny taniec jest pijaniec. Taka nazwa się kojarzy. Z czym się to kojarzy? Pijaniec. Z tańcem macedońskim. No dobrze tam ktoś mówi. Dobrze tak mówi. Taniec tańczony przez kobiety z wschodniej Macedonii. Rywalizują dwie grupy dziewczyn o mężczyznę. Także fajna akcja, myślę, że będzie. Potem będzie taniec o nazwie kopaczka. Ktoś wie, co to jest kopaczka? No, wszyscy wiedzą, głupie pytanie, przepraszam za nie. Kopaczka jest to taniec wpisany na listę UNESCO i dwie grupy rywalizują również, ale w inny sposób znowu rywalizują o chłopców. Będzie taniec Lazarenka, taniec z rejonu Wojmia, nawiązuje do chrześcijańskiego święta wskrzeszenia Łazarza. Dość ciekawe, warto się przypatrzeć. I ostatni taniec będzie Maleszewka z rejonu Maleszewo, taniec o uwodzeniu pasterza. Dziewczyny uwodzą pasterza, wszystko dobrze do czasu, jak się zorientuje, o co chodzi, a potem resztę zobaczycie. Ciekawostką jest tak, że zespół niestety z przyczyn bardzo obiektywnych występuje albo gra bez kapeli dzisiaj. Będzie muzyka z playbacku z uwagi na to, że przed wyjazdem na Dzień Kultury Beskidzkiej do Polski, do nas, ulegli wypadkowi dwaj grajkowie podstawowi zespołu, no i niestety nie dali rady znaleźć nikogo na zastępstwo, a oni nie dali rady oczywiście być tam. Ale myślę, że tak będzie zabawa przednia. Przyjmijmy ich serdecznie i gorąco. Kut Tasze Miłoszewskiej, Macedonia Północna. Prosimy bardzo.
Huta Szedłoszewski, Macedonia Północna. Wielkie brawa. Zostańcie. Po Państwa oklaskach są dochodzę do wniosku, że się podobało bardzo, tak? Mimo, że kapela była albo i nie było, jak to się mówi, ale bardzo fajnie pokazali tańce. To znaczy, to jest tak, my zawsze doceniamy tych artystów, niezależnie od pogody, od warunków, chcą pokazać. Kapeli nie mieli w składzie pełnym, ale przyjechali, bo chcą pokazać. Słońce praży je niemiłosiernie, zaś fajnie we świecie, nie? Bo to fajnie jest, ale wy se w cieniu siedzicie na spokojnie, to bo jest dobrze, a przyjdźcie tu na chwilę poskokać jeszcze, tego, a oni w strojach też fajnie grzeje. Tym bardziej wielkie brawa, podziękowania dla zespołu. Kierownikiem zespołu jest Borcze Trajczewski, choreografer Nikol Nakowski i kierownikiem muzycznym Wasko Andrzejewski. Prosimy tu, jakiś kierownik będzie, jeżeli tu przyjdzie, jest kierownik, prosimy tak, tu do nas. Proszę wręczyć. Tak, wręcz Ania, tak, pamiątkę, tak, też. No. Dziękujemy bardzo, dziękuję bardzo. Macedonia, dziękuję bardzo. Myślę, że się im również spodobało, bo oni są pierwszy raz.